Motse wa Kalamari o ipilela dingwaga di le 125. Dikereke di itlama go tshegetsa kagiso le thokgamo ya lefatshe leno. Fa tautona wa pele wa DRC Joseph Kabila a tlolelwa loso ke kgotla ya sesole ya lefatshe leo. Mothoetso madume dumela mo tsatsing la laboraro kgwedi ya Diphalane e roga ngwaga wa 2025. Jibidiwa Edwin Mashiakgomo sentle moenke o tlebeng a diranola sentle bontle ka puo ya diatla a re tsene mo go tsone. E re kametse ka go farologana lefatshe ka bophara e ne ipilela boipuso kwa motseng wa Kalamare gone banni ba ne ba tshwa malatsi ao ka go ipilela dingwaga di le 125 tše gore 125 years motse o ntse o le teng. Kgosi ya motse o kgosi gwa re Mosenyi o lebogetse seabe sa bagolo mo motseng wa gagwe go bo ba ne ba tshwaragana go aga motse o. Kgosi a re motse wa Kalamare o tshwanetse go gola go menagane go ngoka babeeletsi le bajanala. Lovemo Maria ka dintlha. Motse wa Kalamari o dikilomitera di le 49 go tswe mo motse wa Mahalaphe o leng one boremelelo jwa dithabololo mo kgaolong. Motse o dikaganyeditswe thata ke dithaba tse go tlhalosiwang ga ditshwereditso tse di ngokang bajanala go tafa. Kgosi ya motse o kgosi gwa reng Mosenyi a re lentswa ba ipelela dingwaga tse di 125 jana go botlhokwa go lemoga seabe sa bagolo ba ba tswang kgakala ba tlhokometse motse o go hita o nna le dithabololo mo go rang gore mo 125 yo wa kago le kgolo ya motse o ba na le seabe se se tona thata e le gore ba go thela ba mo motse o ba sia ka dingwaga di le bo 20 hela kana o less kana hela go le a me ba gaitso ke batla go lemoga batsadi ba ka tsela e hapegileng ka gore rona re santse re na le dinoko tsa go ka taga ra tara tantsha ra ipela ra ja ra nwa me ra itse gore batsadi ha ba tsena mo dingwageng tseo gantsi ba bo ba le hela kolwa pe. Bangwe ba bagolo mo motseng ba thalosa ha moleto o ba thatswa dipelo ka jana go lofa e ne e le sekgwa ka nako ya fa ba tafa mme jaanong gompieno go na le dithabololo hela tse di kgatisang ka gore dilo tse ne a re ha di dirwa tse ne diro ka thuso ya batho go ipupaganya sekwele se ile ha ba bona le gore bana ba boga bo ba kopa madi ko mahikeng mme ba mahikeng ba ntsha madi a romelo ko travel counseling ko Soro sekwele se be sa go agiwa hela mme gone nako e ne re gola mo motseng wa hela gore ne re sa tshele jaaka go tshelwa gompieno yana batsadi ba rona ba ne ba nna ko masimo rona ne re na re le nosi ne re sa tshwane le bana ba se gompieno ba leng gore motsadi tsatsi le letsatsi o tshwanetse gore ba salanye le ngwana ba sekwele. Modulasetilo wa khansele ya Mahalaphe e leng yone e okametseng dingwe tsa dithabololo tsa motse o a re khansele ya gagwe e na le dingwe tsa dithabololo tse di sologetsweng go dirwa mo motseng o. Re se dira mo nakong ya gompieno ke gore ba Kalamare ba hetse ba tsentse di-proposal. Kalamare ha o mo lebile ke motho o hetseng le motona thata o e leng gore ditsela tsa teng bogolo ya internal roads ga se tsone sente mme ke dilo tse di tseneng kgang ya metsi mo motseng wa Kalamare ke kgwetho ga ise di goroge sente mme ebile ha o lebelela gape le go bewa hela ga ditsha ga ise go wele mo e leng gore batho ba ka hella ba itumela ra jaaka gompieno re bua ka bogologolo ja dingwaga tse 125. Moleto o ne o ipelelwa ka tlase ga sethogo se se reng motse wa rona seikokotelo sa rona le boipelego jwa rona. Lovemo Mario, BTV News, Kalamari. Dikereke di tlamile go tswelela di thusa puso go tshegetsa le go tsweledisa kagiso le thokgamo tse lefatshe leno di akolang fa e sale le tsa puso. Se se builwe ke baeteledipele ba dikereke ka go farologana jaaka dikereke di ne di ipelela letsatsi la boipuso mono ga borone. Amogela molatlhegi ka pego. Mo go ipeleleng dingwaga tse di 50 le bofara bongwe lefatshe leno le ntse le ipusa ebile le tsweletse ka go akola kagiso le thokgamo dikereke ga di a salela morago mme molaetsa ke go netefatsa gore kagiso e tswelela e rena mo lefatsheng leno
seo se dirwa ka dithapelo. Re tswa kgakala re ntse re rapedisa thokgamo ya lehatshe la rona, re tswa kgakala re ntse re rapedisa yone stability le peace, gore wa itse gore le ha go ntse go neelanwa puso yana e neelanwe ka mokgwa e leng gore ko amogelesegang. Re dumela gore modimo wa re rata wa re utlwa jaaka o bona re sale re ipusa ka 1966, mme ga re ise gore nne le mekubukubu. Le rona mo dikerekeng re dumela gore ra ipusa mo lehatsheng la rona, ka gore rona mo lehatsheng la rona ga re kganne go rapela, re phuthulogile ka sone seo re dumela gore ja go fa modimo le rona o re buletse boipuso ja rona mo lehatsheng le la rona la Botswana. Re tla gakologela gore e rile bogologolo dikgosi tse tharo ba go kopa boipuso ko ga Mamosadinyana, mme re tla gakologela gore ka nako e neng dikgosi di yako ba ne ba na le di-missionary, ke gore lehatshe le tota ga le thaega nne le thaega e le gore dikgosi tsa rona ne di ikamantse thata le kereke, mme ebile e ne le kereke ampo baruti e ne le bone bagakolodi ba bone ka nako eo. And just last year, we witnessed something very historic. The first peaceful change or transition of government. It is very rare in our continent for a party that has ruled for so many years to concede even before the final results are announced. We should never take such things for granted, children of God. It is the Lord's doing and His grace upon us. As Batswana, we love peace. They may call us people who are weak, but we love our peace. Monongwaga lefatshe leno le ipela ka molaetsa o reng Botswana wa rona boipuso jwa rona. Amogela molatlhegi Botswana Television Gaborone. Tlhabololo ya metsi le merafe e bulelwa fa e le yone e ka bopang batho mme ya ba thusa go fitlhelela ditoro tsa bone. Se se builwe ke tona wa ditswammung le kgotetso mme Bogolokene Wendo kwa motseng wa Motopi fa banni ba ko ba ne ba ipelela boipuso. Tona go tlile banni le Batswana ka kakaretso go ipelela boipuso jo ka bongwe fela jwa pelo mme ba ntse ba akanya tse ba ka batlang go di fitlhelela mo isagong. Banana nako ke yone nako khulu ki your energy, your ideas, your innovation are not just valuable but they are vital. Harri kemela ka dinao ga re ba etele dipele ba ka moso re ba etele dipele ba tsatsi eno re tshwanetse gore re berekele lehatshe le la rona le mme ebile re tlhomamise gore la thakologa re tshwanetse gore re be mo pelong gore Botswana ga se lehatshe hela. Botswana ke kagiso ke kopano mme ebile ke thabologo. Tiro e re tlhokang e leng ko pele ga rona ga ke ya nna motogo mme re tshwanetse gore re dire ka gore ga re sa dire tiro tseo Botswana ga ayo. This event is taking a moment to celebrate our collective achievements. Motsotswana kgotsa nako ena ke nako e re tlhakanetseng go ipelela tsotlhe dikatlego tse di diragetseng ka jeno. The strength of the baobab lies in its roots. The strength of the community lies in its unity. Thata ya setlhare sa mowana e ikaegile ka medi mme thata ya setšhaba yone e ikaegile ka popagano. Mo Palamente wa kgaolo ya Gaborone Bonington North mme maipelo mo phuting wa kgotse dikgwebo tse di direlang mo kgaolong ya gagwe go bo di nile le seabe se se utlwalang go tlhomamisa gore banni ba kgaolo eo ba nna le boipuso jo bo itumedisang. Mme mo phuting o tlhalositse seo mo ko Block 8 mono Gaborone jaaka lefatshe leno le ne le ipelela boipuso jwa 50 le bofera bongwe a re utlwe Mojadi Mokibelo.
jaaka go le mo metseletsele go ipelela boipuso jo bo 51 le hatsheleno le ntse le ipusa kgaolwana ya block 8 le yone e ne e sa salla morago ka jana bana le bagolo ba ne ba phuthegile go ta go ipela mo go atege mo go se go tlhaloswa ga dikgwebo tse di direla mo kgaolong e di supile ke monokeng e tona Dauto na ona khona go mobilize ba business community ba khona go ntsha se ba se ntshang le nna mme gone hela ke le mo parliament wa Bonington North ke na ka khona gore ke go ikua go members of the business community gore e re ntswa go sna madi jaaka go sna madi mme gone hela re kopa gore le re thuseng ba ne ba nkutla tota rena ra khona go kgobokanya se re se kgobokanyang mme re ha re mo khutleng ya block 8 ya rona ke a bona bongana ke ibile ba itumetse go khona go khonne go re ebe go khona go ba halele hale go dikerekeng go dikolong tsa block 8 mo di shopong ba khona ba re thusa bangwe ba banana ba baneng ba le teng ba supile boitumelo jo bo go godimo I'm very happy we are embracing the sacrifices of our heroes we are also embracing the democracy we have kept the unity and all that I'm really very happy and I really enjoyed Boipuso ba Gompieno and even the tax that are taking place mme mophuti o tlhalositse gore ka jana lehatshe la Botswana le galelediwa jaaka na letsana mo go tsa puso ya batho ka batho Batswana ba tshwanetse go tswalla ka go itshetela ka go nna le mowa wa popagano go yempele Mojadi Mokibelo Botswana Television Gaborone dikgang ke tsa Botswana Television me fa re gatela pele kgosi basadisi iponye a re mo dingwageng tse di fetileng puo ya Sekgalagari e ntse buiwa mo magaeng fela mme sa buiwe mo diromamoweng o ka ile fa se diragetseng e le kgatelo pele e netefatsang gore kokomane e tlang e gola e utlwa puo ya gabo e emetswe ka serodumo le go ipelafatsa ka yone banni ba kang le bone ba opetse seo le gofi ba re go ba lemotsa fa ba lemogiwa ke setšhaba ka kakaretso Neo Modungwa ka dintlha Kgosi basadisi ipone a re mo dingwageng tse di fetileng puo ya Sekgalagari e ntse e buiwa mo magaeng fela mme sa buiwe mo diromamoweng o ka ile fa se diragetseng e le kgatelopele e netefatsang gore kokomane e tlang e gola e utlwa puo ya gabo e emetswe ka serodumo le go ipelafatsa ka yone ke teka letsatsi la gompieno e be re gore ke teka yaanong diteme tsa rona Sekgalagadi sa rona se be se kgona go balwa mo televisioneng ka puo ya rona go mo go a bo go suma gore yaanong ra ipusa yaanong le rona ra lemogiwa mo lehatshe la Botswana gore re Batswana ba nnile bone ba opetse seo le gofi ba re go ba lemotsa fa ba lemogiwa ke setšhaba ka kakaretso go lelesego ya go bua ga gore gore go bue hela o sa ikela thoko ka gore gone mo o tabo kgothela yone ipuso yo le mo go yone o tabo kgothela kagiso yo le mo go yone da le kheta go mo le hatsi tshola ba go he bolewa me go sa tshwane re ke Botswana yo mosha go re yang teng go eneng gore ba rothe ra go ipona re le batho re le kalekana ra go ipona re le batho re bua dipuo tsa rona ka tshosologo ya ka tautona sa tswa go di ribolola yana mabane hala jana banni ba motse o ba re boipuso jwa monongwaga bona jwa tlhaloganyetsega botoka ka puo ya bone e tla utlwala go rala lefatshe leno e le la ntlha mo ditsong Neo Modungwa Botswana Television kang lefatshe la Botswana le gatetse pele mo maitekong a lone a go tokafatsa matshelo a batho mme bile le bontsi jwa ditlhabololo tse di leng teng di itimelelwa ke setšhaba go akaretsa le banni ba Francistown ratoropo kgolo ya bobedi ya lefatshe leno Rre Gaone Majere a re o lebogelwa mowa wa boipelego wa banni ba toropo eo o ba o supile mo nakong eno e thata ya itsholelo e lebanweng ke dikgwetlho a re itumelela ke monokeng ya banni ka jana tirisano ya bone e nametsa sengwe sa dumelang gore se ka ga toropo go nna e ka tota e ba ka ipelang ka yone
ba nnile bone ba supile fa ba ipelela dikatlego tse lefatshe leno di akaretsang tiriso ya dipuo tse dingwe tsa Botswana mo televisioneng le radio Botswana. Gona gore ke boipuso ja ntlha sa le ka puso e change nka go raya ke go raya kere le ha go ka tsogona dikgwetlho tsa gore le ha tsega lena madi ga gona ke lebogele Batswana ka mowa wa boipelego o e leng gore mo nakong ya gompieko re tshwaragane re le lehatshe la Botswana mo dikgoteng ka go harologana ebile ne re batla go bona gore a mme golo mo go tshwaragana le go itirela go ka seke go re tlisetse boipuso jo bo monate mme ka re le mo gore go ipuso jo bo monate government ona a sana madi ha ntsha sepe re bone the private sector e thusa ka e thusang ka teng re bone community ya toropo ya Francistown ba ntsha mawan pula ba ntsha eng ba itirela boipuso dando boka kuti language yangu ye kalanga ya no lebeleka ndili ngwane nkalanga yakadigwa mu BTV bokukubedu abakalingila TV banokhona ziba banokhona awa banokhona thaloganya sine bunjinji kuti kolebelekwane kweni nekweshango yedu ndile nkalanga so ndoboka kwaso. I feel like diversifying the language in the news, speaking Sekalaka, even the main spoken on Setswana, it's a good thing because it makes people to be accepted so that they know that in Botswana we are a country of diversity. We speak different languages, so we have to accept each other because we are all Botswana in Botswana. Mogolwane kwa bankeng ya Botswana mme mosetsana gape Tobeza a re ba mo dipatisong tsa go bona gore a gona le kgonagalo ya gore banka eo e ka dirisa ledi la maranyane tse gore digital currency o buile fa tsamaiso e tla bo e le maleba ka jana e ka thusa lefatshe leno go nna mo seemong sa mafatshe a mangwe sa ditsamaiso tsa madi tsa maranyane mme Tobeza o buile seo bošeng mo puisanong le lekanana la dikgang la Botswana Television Solofelo Tombane ka dintlha. Go tlhamiwa le go ratiwa ga madi a mo maranyaneng go ile ga fetola tsela e e tlwaelesegileng e batho ba lebang go banka ka yone ebile se ile sa pateletsa dibanka tse di tona tsa mafatshe gore di ipotse gore a le tsone di tsenye mo tirisong madi a mo maranyaneng semmuso. Sekai banka e tona ya lekgotla la mafatshe a Europe e ipaakanyetsa go nna le digital euro gore le yone Bank of Botswana e se ka ya salela kwa morago e ntse e dira dipatlisiso tsa yone tebang le kgang e. At the moment the bank has not yet committed to issuing any any central bank digital currency. Mo nakong eno banka ga ise itlame go ntsha madi a mo maranyaneng re santse re le mo legatong la go dira dipatlisiso tse di akaretsang go lekeletsa tiriso ya madi ao ke batho ba re ba tlhophileng to include the use cases to see what really the CBDs can be used in Botswana. Go na ga tlhalosiwa ka botlhokwa jwa go dirisa mofuta o wa madi. There is a possibility that the digital currency, if introduced, can improve the payment system. Go na le kgonagalo ya gore madi a mo maranyaneng fa a ka tsenngwa mo tirisong a ka tokafatsa dithulaganyo tsa dituelo tse re nang le tsone. Gape re tlhoka go tlhomamisa gore pula ka nako eno e maranyane a dirisiwang thata e tla tswelela ena le seriti. The pula has a place and it can still be used as a legal tender. Le fa go ntse jalo Bank of Botswana ile ya gatelela boleng jwa mofuta wa madi o leng teng segolobogolo dilo tse di sireletsang madi ao. Then there's also what you call the security features. This is where, sometimes with some noise. Go na le dilo tse di sireletsang mo mading a rona. Madi a mangwe a na le selo se se dirang gore ink e kgona go fetola mmala fa e sekemesiwa mme gape go na le madi a mangwe a tsentsweng ditshwantsho tsa holographic. There are those stripes that are drawn in the notes. Some are embedded in the notes, some can be on top of the notes. Banka e neng e keteka letsatsi la segopotso la 50 mo kgweding eno e ikemiseditse go dira dilo tse dišwa gore e nne le bokgoni jwa go gaisana mo lefatsheng lotlhe le go nna sekano se lefatshe le ka ikgantshang ka sone. Solofela Tombale, BTV News, Gaborone. Mo go tsamafatsa se le tautona wa pele wa DRC Re Joseph Kabila o atlholetswe loso ke kgotla ya sesole ya lefatshe leo le fa a ne a seo ko kgotleng ka nako ya katlholo e ntshiwa. Re Kabila o lebisitswe melato e akaretsang ya borukutlhi le go leka go menola puso. Kgotlatshekelo eo e ne e eteletswe pele ke moatlhodi mogolo wa sesole Lieutenant General Joseph Katalai
ene a tsaya tota ine ya tsaya tshwetso ya gore reka bila o tshwanetse gape a duela madi a kana ka $33 billion e le go mo tlhaela seabe sa gagwe mo go tlhotlheletseng setlhopha sa digogela thoko sa M23. Mo go tsa metshameko e re jaaka lefatshe la Botswana le ipelela dingwaga di le 50 le bofera bongwe le ntse le ipusa le itemogetse kgolo le tlhabololo mo metshamekong ka go farologana. Se senotswe ke batsamaisi ba metshameko kwa kgaolong ya Bokone ba tlhalositseng fa ba nnile le seabe mo diphitlhelelong di le mmalwa tse di tlotlomaditseng lefatshe leno. Karabo Sebele ka Sebelebele. Mongwe wa batsamaisi ba metshameko yo gape le leloko la komiti e tlhokometseng tsa botekiniki le kgolo ya kgwele ya dinao kwa lekgotleng la Botswana Football Association BFA Shine Malike o supile fa go tlhongwa jaaka motsamaisa metshameko wa lekgotla la Botswana Integrated Sports Association kana BISA kwa Bokone ka ngwaga wa 2005 e ne le yone tshimologo ya dilo tse dintle ka e ungwetse metshameko ka go ribolola talente go tswa kwa moding. E association e leng gore ne le responsible for sports mo dikolong. Tota re ka re ke gone kwa le gore ne le grassroots level kwa leng gore the athletes were being developed be ba hiwa that international exposure because go ra gore kana ngwana o na simolola go itse gore go na le international competition at a young age so ga ntse a gola le ha setsanong a tshameka mo competitive competitions o na sa nne le lone le tshogola gore ke gona a kopanang le that competition. Malike a re mosepele wa gago kwa BISA fa ile mokatisi wa setlhopha sa bana ba dingwaga tse di kwa tlase ga 12 go ba tswetse mosola fela thata mo kgweleng ya dinao ka bane ba itemogela diphitlhelelo di le mmalwa. Ka 2010 ke be ke tsa a group of bana ba BISA ne ba ile go compete mo Coca-Cola tournament. It was a tournament which was done by South Africa by prepare the World Cup. Ba batla go bona gore a me organization ya bone e malala utso. We were and runners up to South Africa. We lost 3-1 in the final. After Sonona rebetsa bo Tanzania le bo Zambia to get to the final. Ibe go ba go re agape ko Khosasa ko Namibia. That was the same year 2013. We went there. Rena le players tse di tshwanang bo Popora Matlapeng bo Tumisa Ngore Bonyi. We managed to come back with a gold. Re sa le fo mongwe wa batshameki ba ba neng ba le mo setlhopheng sa setšhaba the Zebras go ya go phadisana kwa dikgaisanong tsa AFCON 2012 Mokgati Pro Mokgati o ngathogane maitemogelo a gagwe ka nako eo. The preparation ya the AFCON e ne ile telle ga o ka lebella the core or the group ya team ene le gore ne ya kwa AFCON re simolotse go kopana ka 2009 ebe nna team e one go nna go ediwa ya lo one go ntshiwa lo one go ediwa lo one go ithalla. We played so many friendly games, we played so many competitions tse di local tsa Southern Africa re ntse re le mmogo. That's why ne a re ga go ta yona kganya go qualify AFCON e ithetse le gore team e le bond ya yone ne ka se ka thuya ko pene re tshwaragane the dedication mogolo mona ikiteile sehuba gore no gompie ko la ka go teng ga ke rapalwa ke go qualify AFCON. Lefatshe la Botswana le tsweletse ka go dira ditso jaaka batshameki le batabogi ba mono ba tsweletse ka go tsholetsa folaga ya lefatshe leno kwa mankaleng segolo jang morago ga gore setlhopha sa setšhaba sa mabelo se boelega ya ka dietsele tse 3 tse 2 e le gauta le bronze e le nngwe mo lebelong la borre la 400 meters le go dira ditso ka go gapa gauta mo lebelong la neelano la 4x4 kwa kgaisanong e sa tswang go wela ya World Athletics Championship kwa Tokyo. Karabo Sebele, BTV Sport, Francistown. Radi konetelela jaanong utlwa ba katisi ba ditlhopha tsa borre le bomme tsa netball tsa monogae le ko Eswatini ba re metshameko ya botsalano ya malatsi a mabedi ko toropong ya Jwaneng e ba file sebaka sa go itlhokotsa sentle go ipaakanyetsa dikgaisano tse di mashetla tse di latelang jaaka metseletsele ya metshameko ya Netball Africa Cup of Nations ka kgwedi ya Sedimonthole ko lefatsheng la Malawi.
mo metshamekong ya makgaolakgang ya borre setlhopha sa Eswatini se ne sa nota sa Botswana ka dino di le 57 go tse 40 tsa Bengae fa bomme ba Botswana ba fentse Eswatini ka dino di le 43 go tse 31. Mothetso Mahatha Anku a itsewe Jemoegami Emmanuel Rapua. Ditlhopha tsa setšhaba tsa Eswatini le Botswana di ntse di nkgisana magwafa mo malatsi a mabedi di tshameka metshameko ya botsalano ko toropong ya Jwaneng. Dikgaisano tseo tsa bo di le mašetla thata go ka bakangwa borre le bomme go suga batshameki go tia moko jaaka ba ipaakanyetsa metshameko ya mafatshe. Ya re mo letsatsi la bofelo ga thulana borre ba Botswana le ba Eswatini mme ba fenye ya nna bana ba kwa Eswatini ka dino tse 57 go tse 40 tsa Botswana. Motshameko mongwe o neng o kgatlha leitlho thata wa bo thulantse bomme ba monogae mme ba dira mogotweng ga e ke latelwa mosimeng ba fenya setlhopha sa baeng ka dino tse 43 go tse 39. I would say I'm relieved, not the results. Re ne re solofetse go fenya ka dino tse dintsi ka re letse re fentse ka dino di le 13. Fela phadisanyo ya motshameko wa gompieno e ne le mašetla thata ebile ke itumeletse thata ka fa re tshamekileng ka teng go feletsa re fentse motshameko. And most importantly, to win the matches. I'm happy about how they played. To me, ke itumeletse ka fa setlhopha sa me se tshamekileng ka teng ka bane ba le pelo kgale ebile ba le majato. They were aggressive, they have speed. Barulaganyi ba metshameko e ba tlhalosa fa e tsamaile sentle mme kgolo le phadisano e maleba e santse e tlhoka barotloetsi. Selo segolo sa ngwaga o ke gore re Africa Cup e tsenang ka December ko Malawi mme jaaka ke bua jaana ga re ise re kgone go kgobokanya tsotlhe tse di tlhokegang re santse re ntse re ikuela mo bagwebing gore re kopa kemonokeng. This invite has actually helped us prepare because metshameko e mosola thata ka e re thusa go itlhokotsa. The hospitality extended here is beyond what our expectations. We really appreciate this invite. Ra itse gore accommodation ya ka rena le baeng ba ba tswang ko Eswatini yana ba robala gone mo ba reka mo dishopong tsone tsa rona tse le ba go ba botlana yalo ba benefit from their visit. Metshameko e mengwe ya botsalano e santse e solofetswe go nonotsha ditlhopha tsa Bengae go ka emelana le phadisano e pefela. Emmanuel Rapua, BTV Sport, Jwaneng. Mothetso khosa gore re dibe khutlo gone fa ka gonne go balabala ga ngwana le gone ga se botlhale tse le bogejalo kgaitsedi ya ke sentle moeng o neng a diranola sentle bontle ka puo ya diatla tse masha khomo tse tswa thobeng tse le phepa ga kologelwa sa mosima se bonwa tse yo thata tlholantso bereka ka bonata bone kopila le botswerere modimotsho. Today we launch for the first time in our history Indigenous language news bulletins on our national broadcasting platforms.